Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya, Bang Larangan. Saudara-saudara dimanapun Anda berada, saya ingin berbagi trik pukulan menghilang. Ya, apa itu pukulan menghilang? Ya, di video kali ini saya akan menjelaskan dari pukulan menghilang tersebut. Tapi jangan kemana-mana dan saksikan video saya. Tapi abang atau saudara-saudari dimanapun Anda berada, jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya dan like. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari, ini trik pukulan menghilang. Gimana cara menggunakan pukulan menghilang ini? Ya, kita peragain sekarang. Perhatikan, saudara. Nah, ini jadi pukulan menghilang itu ketika kita mukul, ya, perhatikan, ketika kita mukul, nah, ini nempel. Nah, ini kita ilangin pukulnya, tuh. Nah, ini adanya di sini, ditepak di sini, tepak. Nah, nimbul di sini, tuh. Nah, udah kesini nih, tuh, biji kormanya kita pecahin, ibarat telur udah netes gitu ya. Contoh tuh, cara pelannya tuh, adanya di sini ya, tepakan. Nah, adanya di sini ya, ini tuh, tempok sekalian ya. Udah ini kena dak nih, biji kormanya kita congkel ya, pecah. Secara pelannya perhatikan, saudara, perhatikan. Tempok, kurang mantep, tambahin lagi tuh, kita ambil tuh nih ya. Udah ini biji kormanya sekali kita pecahin tuh, meleng. Kenapa ininya meleng? Dia orang kebanyakan ya, maaf ini mah, orang kebanyakan fokusnya sama ini. Nah, kenapa ini triknya? Jadi biar supaya dia meleng. Kenapa? Karena pukulan kita ya, pas dia lagi meleng tuh kan, meleng nih. Nah, ini biji kormanya nih, kita pecahin tuh, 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 pecah. Pecah pelan tuh, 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 tuh. Nah, ini meleng nih, meleng tuh. Makanya pukulan ngilang ini ibarat katanya kita pukul ditepak masuk, tepak masuk, tepak masuk. Nah, itu disebut pukulan ngilang. Oke, kita peragain lagi pukulan ngilang. Tolong diperhatikan, saudara. Tepak tuh, ini. Nah, kenapa ini? Nah, ini meleng nih. Kenapa? Kita tambahin. Udah ini masuk ini, tambahin. Ya, kurang puas nih. Tuh, jambutnya sekalian. Kurang puas. Tuh, habisin sekalian. Sakit gak, Tom? Coba di sini, coba lihat sini. Nah, sakit gak? Sakit. Nah, ini, iya, ini kita pindah ke sini. Nah, ini kita pelintir ke sini, ini kita pelintir, ini kita pelintir tuh. Jadi sakit gak? Nah, bangun. Itulah dinamakan pukulan menghilang. Bagaimana, Bang, kalau pukulannya ketangkep? Nah, ada lagi. Tangkep. Nah, ini tuh. Jadi pasti tangkap, ini kita tangkap lagi tangan dia. Nah, kita hajar. Tepak. Nah, ini tuh. Ya, diperhatikan, saudara, ya. Nah, ini kita patahin tangan dia nih. Bangun. Secara pelannya tolong diperhatikan, saudara. Ya, kalau pukulan kita ditangkap sama lawan, jadi Ngambilnya, caranya, tolong diperhatikan. Nah, ini ya kita giniin tuh, bisa juga begini ya secara pelannya. Tolong diperhatikan, saudara, secara pelannya. Ini nih, nah ini kita geser sedikit tuh. Nah, kalau enggak ini tuh, ini kita masukin nih. Nah, misalkan ditepak-tepak. Nah, ini kita goyang itu, kita goyang lagi, goyang. Jadi yang goyang ininya. Nah, goyang tuh, kita ambil tuh ininya tuh, adanya diketek, diketek. Ya, udah gitu kita ungsekin. Nah, ungsekin. Nah, ini kita patahin nih ininya tuh. Begitu. Ada lagi, saudara, ya, ada lagi. Jadi kalau kita mukul ditangkis. Nah, ditangkis, gimana cara masuknya pukulan ditangkis? Nah, ini. Jadi dia nempel masuk, nempel masuk, nempel masuk. Gitu. Usahakan jangan dikasih dia sedikit pun selak buat dia masuk pukulannya. Jadi kita bikin dia itu kewalahan. Nah, ini contoh. Tolong diperhatikan, saudara. Contoh. Coba sini dikit. Tuh. Nah, ini masuk nih. Tuh, masuk. Ya. Kalau misalnya terpotong. Nah, ini. Nih. Ini tuh. Biji kormanya kita pecahin. Biji kormanya dia. Bisa jadi biji korma. Iya. Ibarat telur mah udah netes nanti telurnya. Oke. Ya, saudara, cukup sekian dan terima kasih, itu saja yang bisa saya sampaikan atau saya di video ini. Ya. Sampai ke jumpa dan sampai ketemu lagi di episode dan di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.